Былытын Үнскааттан Саха академическай театра кэлэн нэдиэлэҕэ алтынньы 16-17 күннэргэ 190 театральнай сезонун Альбертит циркэтэ диэн саҥа спектаклынан саҕалыаҕа. Быйылгы сылга театр былаана үгүс, саҥа туруорулар да баар буолуохтара, ыраах хоту улуустарга гастролга да турунуохтара сиһилии Ньургуяна Егорова. Бахайы сүттүрүөҕэ сиэлимэ Соруоха сүрэҕэс Тиийиммэт-түгэммэт атах балай сылдьар артыыс көҥүл санааҕа баай-талым олоххо тардыһар баҕа санаатын ымыы гынан илдьэ сылдьан эрдэҕэ. Араас сирдэринэн, куораттарынан быыстала суох айаннаан, дьоҥҥо-сэргэҕэ үөрүүнү-көтүүнү аҕалар циркэ уонна драматическай театр артыыстарын атааннаһыылара швед улуу киинэ режиссера Бергман «Вечер шутов» диэн киинэтин сүнньүнэн турбут Альберт циркэтэ диэн саҥа спектакльга көстүөҕэ. Культура искусство дьонноругар чугас буола дьаһанабын. Кинилэр олохторун көрдөрөр. Уонна тын тибиһи быспытыгар культура дьоннорун быыһыгар бэйэ-бэйэни кыратык хэнээһин баар. Ону буоллаҕына тын бар дьиҥэ биир үлэни үлэлии сылдьан үрдүк искусство, кыра искусство иһин диэн арахсыһыахпытын наада. Эһиги чулуу артыыстары сэнииллэр, үөһэттэн көрөллөр. Тоҕо? Киинэ сценарийынан спектакль Саха театрыгар өссө тура илик, онон бу бастакы холонуу. Спектакльга артыыс дьылҕата көрдөххө эрэ көрү-күлүүнү ситиһэ, чэпчэки олоҕу батыһа сылдьар курдук. Ол эрэн ис-иһигэр киирдэххэ таҥнарыы, уордайыы, харах уута, хомолто барыта кэккэлэһэ сылдьар. Сүрүн оруолу Альберты үтүөлээх артыыс Михаил Семенов толорор. Бу Сахам театрыгар олохпо анаабыт киһи бэйэм санаабар, боростуойдук эттэххэ. Меня бы Сергей Станиславович сэттэ хааспын былырыын туолбутум. Онно бу уолум бэлэх оруол биэрдэ диэхпин баҕарабын. Олох улаханнык долгуйан, уонна бу уолбар махтанан да туран бу үлэни үчүгэйдик үлэлээбит киһи диэн бэйэм өйдөөх-санаалаах үлэлии-хамныы сылдьабын. Дириэктэр Анатолий Николаев иһитиннэрбитинэн, быйылгы дьылга Арктика, культура уонна үүнээри турар литература сылынан былаан элбэх. Оҕолорго икки саҥа остуоруйа былааннанар. Маны сэргэ кэмниэ кэнэҕэс Дмитрий Таас Кыһыл көмүс хоруоп инсценировката бэлэм буолла. Ону да таһынан үлэ үгүс. Король восстановигыныахтаахпыт. Ефимия оонньууга, холор Ефимия алтуан биэн туолар. Онно хайдар бочумнаах соҕус айымньыны киниэхэ сөп. Мантан диэн Георгий Никитич Малаев диэн сиричитин Платон Ломовскай романын инсценировка курдук оҥордо. Киһи уонна айылҕа сыһыана итинник күүстээх айымньы өссө биһиэхэ өтөрүнэн ааҕылла илик. Быйылгы дьылга Саха театра хоту улуустарынан үс ыйдаах гастролга бэлэмнэнэр. Театр үлэтин-хамнаһын билсэ Германия Датсайт сурунаалын редактора, биллэр критик театровед Дорте Айлерс кэлэ сылдьыаҕа. Көрөөччү баарын тухары театр баар. Онон Саха театра быйылгы 190 сезонун алтынньы 16-17 күннэригэр Альберти циркэтинэн саҕалыырга бэлэмнэнэр. Өрөбүллэргэ учуутал уонна билигин эбэтэр хаһан да спектакльлэр күүтэллэр. Нюргана Егорова, Дмитрий Сургучев, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.